يا مهيمن يا سلام سلمنا والمسلمين بالنبي خير الأنام وبأم المؤمنين يا مهيمن يا سلام سلمنا والمسلمين بالنبي الله خير الأنام وبأم المؤمنين. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Para pemirsa Salmi Channel yang dirahmati oleh Allah, alhamdulillah kali ini kita bertemu kembali di dalam sama-sama mencari keberkahan para aulia Allah. Sekarang kita berada di makam Tuan Guru Haji Abdullah. Beliau adalah seorang ulama yang disegani dan menjadi panutan di masa beliau. Beliau berasal dari desa Wasah, kemudian kawin di desa Teluk Pinang. Kegiatan beliau mengajar di mana-mana musalla, terutama musalla yang beliau bangun dan beliau namai dengan Musalla Darul Ghufran. Ya, sekarang berubah karena telah dibikin yang baru. Keseharian beliau selain mengajar adalah tempat masyarakat meminta doa, minta air dan lain-lain. Pernah pada suatu hari ada tamu datang memaksa beliau minta syarat supaya menang dalam perlombaan adu burung. Akhirnya beliau pun menyetujui, namun berjanji untuk tidak melakukan lagi. Saat hari ditentukan, namun sangat membingungkan. Kenapa kedua burung ketika terjadi aduan burung, dua burung itu tidak beradu, diam tidak berkelahi. Ternyata setelah diselidiki, musuh yang beradu pun ternyata minta syarat dengan beliau, dan akhirnya kedua-duanya selamat tanpa terjadi melakukan sebuah aduan burung tadi. Pernah juga ada masyarakat yang datang seperti ingin melakukan perlombaan layang, melakukan belugu. Jika terdengar kalimat beliau, ya pergi saja, maka alamat menang, dan jika sebaliknya, maka alamat kalah. Di antara keistimewaan Tuan Guru Haji Abdullah, ketika terjadi musim kemarau beberapa tahun, sumur-sumur kering, sedangkan saat itu akan ada di antara jiran beliau yang akan melaksanakan pernikahan, yang pasti sangat memerlukan adanya persediaan air yang banyak. Akhirnya beliau berjalan menuju sebuah tempat yang tak jauh dari jiran beliau itu, dan beliau suruh mereka untuk membuat sumur. Dan tanpa diduga, hanya dengan kedalaman 2 meter, keluar dengan deras air dari sumur yang dangkal itu. Dan sumur itu pun sekarang masih ada, sekalipun kita lihat sekarang tidak terawat dengan baik. Pernah pada suatu hari beliau berkata kepada salah satu cucu beliau, "Nanti kalau aku sudah meninggal, kuburkan aku di situ," sambil menunjuk ke suatu tempat. Tepatnya di situ ada 2 buah botol, bilang beliau. Dan saat beliau meninggal dunia, 2 botol itu dicari namun tidak ditemukan. Hampir seluruh tempat yang pernah beliau isyaratkan dicari namun tidak ditemukan. Tinggal lagi sebuah gundukan tanah yang belum dicari. Akhirnya gundukan tanah itu pun dihancur, dan benarlah di dalam gundukan tanah itu ada 2 buah botol. Dan akhirnya disitulah beliau dimakamkan. Tuan Guru Haji Abdullah wafat dan dimakamkan di samping Musalla Darul Ghufran, Teluk Pinang, Kandangan. Diceritakan bahwa di saat memasukkan jasad beliau ke liang lahat, salah satu cucu beliau yang masih kecil mendengar ada suara gemuruh di dalam liang lahat, dan hal itu ia tanyakan kepada ayahnya. Maka sang ayah menjawab, itu adalah suara zikir yang menunggu kedatangan kakek, yakni Tuan Guru Haji Abdullah. Rabbi fanfa'na bi barakatihim
واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافة من الفتن وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Sumur Karamat ini. Jadi bahari itu waktu musim kemarau mencari banyu alih, akhirnya itu petunjuk lawan silin langsung pada akan ini. Jadi waktu hanya tanda-tanda terlalu dalam langsung keluar Karamat. Kelihatan aja lah sumurnya lah. نبي الهدى بحر الندى سيد الورى ختام النبيين الكرام جامعين ختام النبيين الكرام جامعين حبيب الإله العالمين بلا مراء حبيب الإله